Est-ce qu'il sait que le président Abdoulaye Wade a envoyé son avion pour qu'on évacue Cellou Dalein Diallo? O si tawi ɗon anndi Ablaye Wade adduno avion makko on fii yo ɓe naɓu Alhaji Sellu. Way mi nanno ɗum ɗon no wowle. Oui, j'ai entendu ça, j'ai entendu parler. Lui qui a eu le bras fracturé, le pied complètement bousillé, est-ce que lui, quand la commission indépendante a été instaurée, la Commission nationale indépendante, est-ce qu'il a été invité pour expliquer les circonstances dans lesquelles il a eu ces fractures? O onon, ɓe junngo, mo junngo mun heli, koyngal ngal kadi ɗumanniri non, ɓay commission tefooɓe ɓen ko innetee commission indépendante nationale waɗaama, est-ce que ɓe lonnduno on ɗon fii on sifo no heɓirɗon ɗum? Oui, ɓe noddanno. Oui, j'ai été appelé. Est-ce qu'il sait que le colonel Moussa Tiegboro Camara a eu des entretiens avec des leaders en leur disant, écoutez, quand le président vous appelait, Sidya, il y avait quelques leaders à côté, j'étais à côté, il vous a dit de reporter la manifestation? O si tawi ɗon anndi colonel Tiegboro wolano leaderɓe ɓen, o inna fenndo président on noddayno Sidya fii yon bugitir ɗum ɗon yeeso manifestation on hari lan takko ɗon. O si tawi ɗon anndi o wolno ɗum kadi. Déjà ko colonel Tiegboro wowlanta ɓe yo ɓe rapportu manifestation on. Hari menen men heɓi information ɗiɗo waraama ka hoore pont Télé Madina to. Au moment où colonel Tiegboro disait de reporter la manifestation, nous, on avait la nouvelle que deux personnes étaient mortes vers Madina là-bas. Ok. Est-ce qu'il avait suivi lorsque certains militants ont voulu réagir? Le colonel Tiegboro les a dit, celui qui parle là-bas, je le prends. Je m'adresse au leader. Est-ce qu'il se souvient O si tawi ɗon maaniti kadi fenndo militanɓe ɓen fuɗɗi wolde ɗo, colonel Tiegboro. O inni, kala wolɗo ɗon mi naata e makko, ko e leaderɓe ɓen mi woni yewtude. O si tawi ɗon maantuno ɗum ɗon kadi. Ɗum non ko kamɓe e goreejo an tigi waddunoo ɗum. Ça, c'était avec mon ami même, oui. D'accord. Est-ce que aujourd'hui, Monsieur Tiegboro Camara, normalement en tant que secrétaire d'État à l'antidrogue, au grand banditisme, membre du gouvernement, est-ce qu'il ne pouvait pas prendre des dispositions pour sauver les leaders complètement, au lieu que ceux-ci soient criblés de coups? Wo Monsieur Tiegboro Camara, secrétaire général, tawaaɗo e gouvernement. Kamɓe kadi woni fii tefugol nanga ɓe yeeyooɓe drogue maa ɗum fiimooɓe drogue ɓen. On ɗen doole ɗon fof, est-ce que o waawataa no haɗude yimɓe ɓen haray ɗen lette ɗon heɓaali leaderɓe ɓen e manifestantɓe ɓen? Mo marno doole ko o defandira leaderɓe ɓen hara gooto piyaaka, barminaaka, waɗaaka e fus. Il avait la force de défendre les leaders, que personne ne soit bastonné, même à plus forte raison blessé. Lui, comment dirais-je, Monsieur Abdoulaye, vous avez fait combien de jours à l'hôpital avant que vous ne partiez à domicile? Wo ko an, Moodi Abdoulaye, ko balɗe jelu waɗɗaa labutaani ɗo yaa hewtude ka mum? Nde ñande ɓe ƴettu Alaji en ka kan tun ka men naɓaa ɗon, ɓe addiri ka clinique ka Saare ga, min mi woni ɗon haa 18 heures moins, après mi libira, mi seppu, mi hooti ka an. Quand ce jour-là, ils ont envoyé Elhadj dans une clinique qui est en ville ici, moi, je suis resté là-bas. Je suis resté vers 18 heures, je suis sorti. J'ai trotté à pied pour aller chez moi. Ok, depuis ça, est-ce qu'il y a quelqu'un qui l'assiste ou bien il se débrouille par ses propres moyens à bord? Gibi ɗum ɗon, si ko goɗɗo goo faggi on, kaa ko moyenji mun ɗin tigi woni ɗon ñawndorde? Premier soin an on ko min haɓɓani hoore an junngo an ngon. Moi, je dis, la main là, c'est moi qui ai attaché même moi de moi-même, de ma main. Après, koyngal ngal mi heɓi ko wallitoo lan, mi yaha ka docteur jo on, kono docteur jo wii lan tigi tigi on, ɓaa patron an alaa ɗoo, haray soignugol ngal haray no metti fii, puisque ngal coûtay cher. Donc, je suis parti chez un docteur pour le pied, mais le docteur même m'a dit, ah, même, on va soigner, mais pour les soins là, comme ton patron n'est pas là, ça serait difficile parce que ça va coûter cher. Ok, du courage, toute ma compassion. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Monsieur Abdoulaye Ba. Moodi Abdoulaye Ba. Savez-vous que votre témoignage bat en brèche l'idée d'un quelconque sauvetage des leaders par le commandant Tiegboro et autres ? Ɗon anndi ko ko seeditoɗon ɗoo, no holla yimɓe ɓen, ko ko ɓe innata ɗoo, haray ko colonel Tiegboro en soowi leaderɓe ɓen e woɓɓe goo. Haa ɗum ɗon haray no waawa liɓude ɗum ɗoo. Min, min nanay ɗum ɗon no wowlee, hay kanko tigi o wowlii ɗum, min nay tuma mi fanka, ɓamɗa anndi ko neeɓi o mi hewtay ɗo, mi wowla ko feƴƴi hoore an ko. Moi, j'ai entendu ça, lui-même il disait ça. Mais je me taisais parce que je sais que ça va durer, mais moi je viendrai expliquer ici et je dirai ce que lui-même il m'a infligé. Sur la même lancée, savez-vous également qu'avoir une autorité, voir agir et laisser faire engage bel et bien sa responsabilité dans la commission de ces infractions ? Wo si tawi ko non, so on yiɗi laamu ngun, jogiiɗo laamu, o yi'a yimɓe no waɗa, o haɗaali ɓe e tawnde makko, hiɗa anndi haray kanko kadi o tawraama bonki kin ko waɗi kon. Haray ko kanko tigi waɗi, si naa ɗum o waawi haɗude waɗooɓe yo ɓe accu. C'est en ce moment, c'est lui-même qui commet, parce qu'il pouvait empêcher les autres de ne pas le faire. À part lui, parmi les co-accusés, avez-vous été témoin d'actes posés par ces personnes-là ou sous leur commandement ? Sinaa kanko, ɓe ɓe o tooñiɗaa ɗoo, ɓe wonɓe ɗoo ɓen, si tawi a yi'i goɗɗo goo no waɗa sugu ɗum ɗon, maa ɗum yamira yo sugu ɗum ɗon waɗe. Kamɓe wonɓe ɗoo ɓen, ko min nder ton ɓe mi anndi ko ɗiɗo, ko kanko e commandant Toumba Diakité. Parmi tous ceux qui sont là, ceux que j'ai vus ici, c'est deux personnes que je connais. C'est lui, Tiegboro, et Toumba Diakité. Un autre aspect remarquable dans la commission de ces infractions, c'est l'usage de poignards et autres armes de pointe. Pouvez-vous nous en dire un petit peu plus ? Hay ko hawni ɗoo kadi piiji buy wolaama ɗon, kono en yii façonje laɗɗe ko ɓe tufireno yimɓe ɓen kon. Ko ɗum ɗon innetee poignard. E leɗɗe kadi ko fempiraaɗe e pointe. Wo mo faalaa yo on sifana ɓe seeɗa ɗum ɗon. Min ko mi yiyata lemma ɗum ɗon, ko mi waata sifaade. Ce que j'ai vu de ce côté, ce que je peux expliquer. Ko laɗɗe ɗe ɓe no utilité e ɓanndu banu Adama ɗen. Quand j'ai vu les couteaux qu'on appliquait sur le corps des êtres humains. E leɗɗe ɗe mi ɓe piira Ala Cellu e Bawuri ɗen. Et les bois avec lesquels j'ai vu qui tapaient El Hadj Cellou et Baouri. Ko ɗen ɗon mi yi'i, ko waɗa ponti kon, ɗum ɗon mi yi'aali, ɓaanaa mi wowlu fenaande. C'est ce que j'ai vu, mais les arbres, les bois avec les pointes là, moi je n'ai pas vu ça, pour ne pas mentir. Il ressort des témoignages également que parmi les infractions ou les auteurs, une cruauté est attribuée aux milices. Est-ce que vous pouvez nous dire l'ampleur de leur présence sur le stade, dans le stade ? Awa, haray yewtaama ɗoo piiji buy, kono masiibaaji hulɓiniiɗi, ŋiɗɗuɗi hari waɗaama, yimɓe ɓen ko ɓe inni woo ko milicien ɓe ɓen waɗi ɗum ɗon. So a nanii milicien, ɗum haray ina sooriiɓe men ɓen. Haray kamɓe ko ɗum ɗon innetee milice, kamɓe ko goɗɗum goo ɓe ɓornunoo, ina tenue milice men o. O mo wi'no no tufa ɓeeɗa, wonaa tenue soori o waɗi, ko en civil o waɗi. Celui que j'ai vu percer les deux là, il n'était pas en militaire, il était en tenue civile, effectivement. Kono ko yeeso groupe mo Tiegboro o wondi on, ko yeeso amen o waɗi ko o waɗi kon. Mais il a fait devant les groupes de Tiegboro. C'est à leur présence qu'il a commis ça. Ɓe arrêtaali mo ɓaa ɓe yi'i mo waɗa ɗum ɗon. On l'a pas arrêté comme on l'a vu faire ça. Monsieur Ba, vous êtes devant cet auguste tribunal. Est-ce que vous avez une demande particulière à demander ? Jooni, hino hiɗon e yeeso tribunal mawɗo ɗo. Si tawi onon no woodi ko lanndoton ɗon tribunal on. Ko mi lanndotoo tribunal ngal. Ce que je demande au tribunal, Ɓaa ko kamɓe Alla hikkini yeeso fewndo, yo ɓe senndindir goonga e fenaande. Ça fait que Dieu aujourd'hui les a placés ici. Je veux qu'on sépare la vérité du mensonge. Ɓe jonnita tooñaaɗo on ko tooñaa kon, ɓe jonnita tooñuɗo on ko tooñi kon. Donnez la vérité à celui qui mérite et infligez les sanctions à ceux qui ont commis les dégâts. Parce que tagaaɗo fof no yiɗi wuurugol kañum kadi ngurndan moƴƴan e dow cellal. Parce que tous les êtres humains aspirent de vivre la meilleure vie et surtout dans les conditions les meilleures en matière de santé. Ko ɗum ɗon mi torii ɓe. C'est ce que moi je demande.